Welcome, welcome. Wɔ tɔ̈ thɔn Athiɛɛi. Ë preparation ë yïr miäkköl Koroi kenë Biɔŋ ku Many Ayiɛl. Yen ke diëër kek manë. Ku yïr atɔ̈ paan diäär, yen ke të yïr kɔc thïn. So, ë bul den manë ke diëër kek, bul yïr miäkköl, ku kɔc daai, raan tɔ̈ ke wëi raan cɔl Typhoid Mawut. So, wɔ tɔ̈ thɔn Athiɛɛi, ka ka nyïïr ë Biɔŋ kenë Mɛi. Ku ë bul ke diëër ë manë. Ka ka nyïïr Biɔŋ kenë Mɛi, ku kɔc daai, wɔ tɔ̈ manë Majak. Diäär aruk jɔ kuɔny acï toor ya rët. Ai luath thun acie rou, thɔn töŋ baai. Yen Liberty Dot, yïn ca muɔ̈th arët, yïn tɔ̈ raan cɔl Typhoid Mawut. Luath thun acie rou miäkköl abï a thɔn tök. Töŋ baai atɔ̈ thun acie rou. Ai clear Garbi kɔc daai. Töŋ baai atɔ̈ thun acie, ai luath thun acie rou. Thɔn töŋ baai. Loku pilic, loku pilic, kënë ja. Thun acie rou. Luak alueel wun kuak la thun acie rou, thɔn tök. Tɔ̈ thun acie rou. Ai clear Garbi wek kɔc daai, ku network ë dur arac. Ai tɛm ale ke network arac. Yen Deŋ Pancol, Pany Kolnyaŋ, pan Juba, yïn ca muɔ̈th, ku akɔɔr kum, akɔɔr bï röt them miäkköl, Kolnyaŋ yic. Riau bro. Manyɔk duëër rɔt da. Aŋut ya jɔk kɔ. Arɔu tɔŋ abac, jël Makur pei, Makur Kolnyaŋ be cɔl kër. Ya luel kë. Ai luel Makur pei jɔŋ Buɔɔr. Makur a pei Manyin Gak. Manyin Gak. Jël ma Bol ku la ku be ba tɛ̈ Manyin Gak. Ee, yen apuɔth. Apuɔl ë kɔ, a kɔ ke cɔl kɔ Kolnyaŋ. Kek Apuɔl. Kek Apuɔl kɔ Kolnyaŋ, kek Apuɔl manë. Yeah. Miäkköl, pɛɛi nïn 3, pɛɛi thiëër ku rou. Ka cie ma wulwar. Ë pɛɛi nïn 3. Pɛɛi nïn 3. Ka be kɔc be cɔl Koroi ku Mɔ̈r-tɔŋ. Yöŋ na ma Ayiɛl. Ka bï ke kuɔm miäkköl. Very good. Run piny. Run piny. Raan jam en raan cɔl Manyɔk Ajök ka pɛɛi Makur. Very good. Kɔc kuɔm miäkköl, a kɔc Kolnyaŋ, a kuɔm miäkköl, ye ŋa bï guai, ka ye ŋa bï guai. Ke Kolnyaŋ bɛ̈n. Ke Kolnyaŋ bɛ̈n ni ka pol rɔt, acïn kë dït ë kë tɔ̈ thïn, acïn kë rɛɛt tɔ̈ thïn, ë bï ŋɛk. Yï duɔ̈n ayïr dɔ̈ɔ̈r pan Kolnyaŋ. Ë duɔ̈ɔ̈r ë ŋa pol, ku acïn kë rɛɛt tɔ̈ thïn, kɛm kɔ̈k, wɔ ye kɔc ke cɔl Biöŋ wan Koroi. Shukran, shukran, shukran. Shukran, Manyɔkda. Yen ka piny Makur kën wek kɔc daai. Acie rou. Yen shukran Bɛ̈ny Deŋ. Ke yïr dɔ̈ɔ̈r, wa kɔc Kolnyaŋ a kɔc röt them ke pɛ̈i. Bï raan bï tɔ̈ tueŋ bï ŋen, ke yïr dɔ̈ɔ̈r. Wɔ yök nya pan diäär, ŋa bï wɔ yök thïn. Thun acie rou, thɔn töŋ baai. An dur rac, käŋ acï ke rek rou, ba dɔŋ, ba röt piath. Ku kɔc daai, wek tɔ̈ raan cɔl Typhoid. Adiäär akɔn bul ŋän nɔm thïn, të bï röt thiëëc ku nyïïr ku bï ke tuɔl thïn, ku jäŋ yen. Atum Alɔu. Atum Alɔu. Atum Alɔu acie yen nyuɛɛr wek kɔc daai, raan bï yök miäkköl, dhap. Atum Alɔu. Ka bï tïŋ. Aluat të buk yök miäkköl ë të rac arëët. Atɔ̈ thun acie rou. I clear garbage. Ya Abraham, ë preparation ë yuïr miäköl, kaam ë yï Kuro, kënë Biɔ̈ŋ ku Many Ayiɛl, yen ka diɛɛr ke bul manë, kɔ̈th yuïr ala thïn miäkduur, paan Pandiäär. Luthkui. Akut yɔrɔt. Luaade Luthkui. Awuri jɔl wala tuko. Abï rɔm cï rɔm aje rɔm ala miäkduur yeŋö. Ë yuïr. Na rɔɔr jë wala na ciɛk. Ë yen apuɔth arëët. Rɔm amok yɔl piɔ̈u wei. Ë yen apuɔth arëët. Rɔm abot piny jarut. An ke deŋ ŋö jök. Ë yen curen. Jɔ muɔth arëët. Yuïr ë ja, ë dhaŋ ya dir thar bën. En wɔ lɔ pil we kɔc daai. Arëthii, ë mɛi cï ke yuït ë la mai ke jëk ke la bɛ̈n. Wɔ jɔ lɔ tëri bul. Ja dɔm. Ai clear garbage. Wɔ cï wɔ nyin duɔ̈k wɛl akɔl, cie clear ke luɛl gam akɔl jal wɛl akɔl. Ee, yen Abraham. Bul ë diën o. Aŋen ba jɔt. Res. Res wela de. Bara me röt thiɔ̈k. Ya cie jë bï tarun. Ee, yen ë diŋ arëët. Ak na ba ja nyi. Ee, yen ku yuïr, yuïr, yuïr dɔ̈ɔ̈r. Ee, yen. Kaam Kolnyaŋ. Ana lam thith. Ena lam thith. Ku jam run mia. O ma ga dɔ̈ŋ ya. Ba Biɔ̈ŋ, ba Kuro jal ayï paan. Luel yen. Ke ke ber luel Facebook. Abï jaŋ ŋin kɔnyin. Ee ke bï jaŋ ŋin kɔnyin. Alɔ acie ba luel. Taban. Luel adï. Abï jaŋ ŋin mia të bï rɔt luɔi thïn. Ee ye wun agurɔu. Luɔi kë tukda. Raan ë cɔl Aguëŋ Deŋ. Wɔ ka naŋ yurɔ në Kuro. Ai miäkduur ke we bï ka kuɔ piŋ. Ka bï ja woi acie kë bï lueel kɔc thok. Acie kë bï bɛ juiiric. Ee yen apuɔth arëët. Ka ke piŋ ë miäk ka bï röt thiek ke looi. Ee yen apuɔth arëët. Rem thïn cï jɔ bɛ tuɔl në rem ë cɔl Gɔrɔm. Akɔc cuɛi ke, akɔc Kolnyaŋ, akɔc bï ke cin yök. Kënë kɔc cuɛi ke. Yen ë Kolnyaŋ bɛ̈n. Kolnyaŋ rɔt. Akɔc bï cin ja yök, anɔŋ kë lɔ bɛ̈n paan të pei. Kë bï jaŋ ŋin ye ŋak bï kuany bï lɔ. Yen cuk rin. Bï jak lec. Yen. Aha. Wɔ kɔc puɔl man aköl ëcï. Ke Biɔ̈ŋ na ë Many Ayiɛl. Wɔ ka wun yï baai ke wun. Diäär ke Bɔl Tɔŋ, ku diäär ke Many Ayiɛl, Many cie yai. Ke ka nɔŋ miɛt piɔ̈u man aköl ëcï. En cuk röt Nhialic abï cath kënë. Ku nɔŋ an le diäär Kuro lua, diäär ke kɔc akɔr wëŋ ŋin ke bä lueel wadë. Akac le wa kac thïn. Ee, yen apuɔth arëët, wek cak lec. Ee, wek cak lec. Ee, yen apuɔth arëët. Ba Kuro bu wɛ̈ɛ̈r piny, ku ba yïk jadid. Ku ka yï many kuɔ lueel, duɔ̈ŋ rap lec yɔ̈r kan kë rap ca lok da bäk ŋiɛn nyin. En Liberty, ka ba muɔth. Okay, abu ja yom ya. Alua thun acie rou, thɔn tök. Ee yen apuɔth arëët. Ku kɔc daai clear. Ya Paul, luel këdu. Yïn piɛŋ, kë lueel kuɛth luel. Ai clear kë luel kë. Wek kɔc daai, ai kë cä kɔɔr, kënë, ë ka cä gam bï raan bï jam. Because ë kënë, ë kë raan bɛ̈n daai, kë wɔ cä bɔ̈ kë piɛth. Ku ba ŋïn wek kɔc tɔ̈ piny nɔm, ku buk ka kë piny, ku ba kërë kë ɣoi baai ba tïŋ. Go këda ë kërë dɔ̈ɔ̈r, ku ka nɔŋ wɛ̈tde lueel rɔt thïn ë ka nyaai ë cä kɔɔr. Ku aya daai we mit piɔ̈ɔ̈th, yï we daai we mit piɔ̈ɔ̈th ë ka nhiaar ku yen ke wɔ cä döŋ. So kënë ke ke tɔ̈. So anɔŋ kë piŋ raan ka nyaai, cï wek e ŋɛk piŋ, kënë aliu thïn. So wɔ la tueŋ apiɛth. Ee yen cuk rin tɛŋ. Ee yen cuk rin aye cï dïk ke dïk arëët. Ee yen diäär lɔ röt yɔu, ee guɔk gɔl wun miäkduur, ku ka dhiɛc thïn ëmënë. So, ai clear kë luelkë. Ee kë dït acï thar jäl amat tali aŋoot. Ë kan jäl ariɛɛŋ, të tɔ nyïïr thïn ku röt thii. Abï jäl bɛ̈n man ku gul abï jäl kai. Ee kë nɔŋ ë nyïïr bɛ dïïr alɔ wär maŋgai kɛ̈i wɔ ke thal. Col champion. Ɛn tɔ̈ man, thɔn adhiɛɛi, yen ë Majak. Yen ke de tään thïn, ku yen ke de diɛɛr ë bul thïn. Ba clear ke gar ke piny. Kï wɔ ca bɔ̈ tɛ̈n buk naŋ ke dɔm ku. Ë ba daai we mit piɔ̈ɔ̈th we kɔc tɔ̈, wɔ kɔc tɔ̈ tëmec. Ku ba kë loi rɔt ba ya ŋën. So, kënë yen ke tɔ̈. Ku aya ke daai we mit piɔ̈ɔ̈th, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ya. Arac piɔ̈ɔ̈th, wɔ arac piɔ̈ɔ̈th. Kënë acuk kɔɔr. So, yen cuk rɛnduɔn. Wɔ tɔ̈ wan we. Ai clear gar piny. Yaba yï wïr ŋën wudë mia, wïr mia köl. Wïr mia köl yï ŋën wudë luel tokda. Anɔŋ kɔc juëc daai ku akɔɔr bï piŋ lon bï wïr rɔt looi. Wïr, wïr, wïr. Ee, yen apath arëët. Ee, yen apiɛth. Bï puɔ̈. Ee, yen kë kaar wa ka lueel wek kïn jam. Ee, kë ye cɔl, ŋadɛ video ye tääu, ayï kɔc juëc piny nɔm ayï ke daai. Ku kɔc juëc tɔ̈ piny nɔm ayï lueel, wɛ̈t piɛth en yïk kɔɔr. Kë yen aa lë röt thii, ku bï bulden diëër. Aya lim, kë cïn wɛ̈t rɛɛc luel, bï luɛɛl bï, because kɔc juëc tɔ̈ aa kɔc daai. Ku wël rac acie kɔrkë. Kënë ke kan, thɔn we. Ba nyic. Ai raan ŋic jam, kë jam kënë wïr. Ku pɛl këden dɛ lueel pei. Ai, tɔ̈ piɔ̈u bï lueel. Ɛn Dijango. Ke cɔl Dijango Nyɔŋ Winy Nyɔk. Wek ca muɔ̈th arëët. Kɔc yuɛ̈r ë kɔc pol ë köl aa kɔc kɔc nyaŋ. Pol kënë Biɔŋ. Kɔc kɔc nyaŋ. Biɔŋ ayuɛ̈r kënë jur cɔl Kërɔk. Kërɔk, mɛnh kai. Yïnda ya lueel abï dik arëët, abï rɔm na duur kë cï thadhorou. Ee yen. Ai thadhorou kalath ke thök. Ku nɔŋ ke yen wïr ba ŋɔ̈ɔ̈r, yen ë gɔl aba kɔl bɛ̈n ya bï pa daai piɔ̈ɔ̈r yak. Yïnda na cie kë gääu, kë cuk ka, ke pol mɔ̈k tai tai. Ya tɔ̈ yï Dijango Nyɔŋ Winy. Ka bï dik. Ee wïr bï dik arëët. Ku yïn Dijango yïn dai lɔ ŋuny yut ë dhia. Ku na nɔm mony dït yut bei tï. Na nɔm mony dït yut bei ka cï bɛ̈n bei. Ee, yen apath arëët. Yen apath arëët. Nɔŋ kë kan ba dhiɛt. Acïn kë dhiɛt yen ë tɛ̈ ku dït kën raan cɔl Deŋ Nakoor. Very good. Nakoor 3003. Kë dhaman cï Bor bɛ̈n Pariak. Wan Kërɔi yen apiɛth arëët. Man ɛn we Kërɔi, ba wan ë kɔɔr raan cɔl Wal Kuɔl cï riɛr wäär. Yïn Wal Kuɔl cä lɔ nɔ ya. Abï Wal Kuɔl abï jaŋ yïn. Wa nɔŋ raan ë Kërɔi daai ke bï dhil alë Wal Kuɔl. Yök anɔŋ raan kɔɔr yï. Aman ë cuk ren. Ee, yen apiɛth arëët, ë cuk ren duɔl. Cï kou. Ku lueel rɔt alë. Aywa, an ke cɔl Jacob Dut. Ai, ee wuur ë kaar kɔn bï tääu, bï kɔn juëc bï nyiëë. Ee, yen apath. Atum alɔ kën nyuc. Ora cïn mac. Okay, nyaŋ acie, yïn ca muɔ̈th arëët. Yen apath arëët. Wek kɔc daai, bul ë kan jal a gɔl cök ba tuk tuk, ë la riɛŋ, ben jal a bɛ̈n. Aba jal bï woi. Yen anɔŋ diäär kɔɔr, bï naŋ töŋ cuɛr ke bï waar, bï yen aba jal a ŋën da. Abï dhil dhïn ë ka röör ken bï ke dhil luɛl bï. Ama nɔŋ tik këde aba jal a piŋ. Ei, nɔn töŋ kar ba lueel bï ŋa dhïn kën monyde bï lueel, wär ai töŋde kɔc lɔ nɔŋ ka yak dhil waar. Ë lueel këdu ba lueel a. Ku yen a lueel le, wɔ cï kɔɔr kärɛc lueel ke kërë yuïr ka jiɛm wɔ thïn. Ku cuɔr kɔ̈th jiɛn, kërë yuïr ka lueel ku, can kërë yuïr acɔk bä man. Anɔn de dun ëtë thïn, nyaai ku lueel kërë yuïr. Jam. Yeŋa monyde lueel ya? Ëɣɛn, an ka ya na ikën. An tiŋ Maria du. Ku raan cɔl Maria du. Yen ka yuɔr ke raan cɔl Maria Rawa. Very good. Bï raan a jäl wei an ke tiŋ de kënë. Ayï tiŋ Maria. An tiŋ Maria. Ku wɔ bï röt yöök tɛ̈n. Ku wɔ bï röt yöök yïric raan da ke. An ku bï. Kan bï bï ba dhil ŋan bei. Ku na ŋɛn yï bei. Acï alëu tai da. Paanduön cï bï guur thok. Alëu guac monydu guac yï paanduön ë guur thok. Amuɔc ke ke thiac cï raan. Ee yen apuɔth arëët. Ee yen apuɔth arëët. Ye ŋa dä? Ya thök. Ë ba ke guai. Ai lual, kɔn raan tääu piny. Ba ja jam. Yo, aca guɔ yur thok, ca ke yök kuɔl. Aya yök cï bï lëu. Ee yen apuɔth arëët. Kanda. Ɛn an ke tiŋ many cïca. Many cïca. Eŋë many en cïca ŋö? Ɛn acïn kë dëu të cïn en many. Ee yen apuɔth arëët. Ee, we cak muɔ̈th, we cak lec. Kɔc daai. Yen we kɔc daai, cär ë ɣet panda. Wɔ cï thiɔ̈k ɣɔn Madiŋ, bï cär lɔ thïn. Dhɔl ë man akäc de cɔl Goi, yen ye kuur nɔm, yen ka tɔ̈ dhɔl ë thïn. Yïn diäk ë ke lɔ Madiŋ. So wɔ cï piɔ̈ɔ̈th nhial, bï kɔc daai. Wɔ dhuk Kiir Mayardit alɛc, kë cïn cäär jɔ bɔ̈ paan Junub, cïn bɛ̈n cäär jɔ bɔ̈ paan Jɔŋgule. Yen ke kï thär ɣɔn, bï cäär kan bɛ̈n. Ku bï kɔɔr ku dhadu man ë tɔŋ, bɛ̈ny ku bï jal looi, ee bï insecurity bï liu, panda ke baai bï dik, ku dhuk ciëën bï kɔc lɔ puɔ̈k. Kënë yen kek tɔ̈, so wɔ lec Kiir kë cï looi cïn wɔ yen cäär. Ëman ke tɔ̈ kɔc daai. Yen bul ë jäl a gɔl dhal tali ë jäl a dhuŋ thïn yen wɔ cï lɔ. Ai clear gär wei wɔ kɔc daai. Ë jäl a gɔl cök tali. Ya cɔl champion. Kuro acï bɔ̈, kuro adiɛr ke ye cɔl Malek, ë wään Malek man thïn ke diɛr. Mïcïla acï wɔ kën dɔm, network ë very poor aliu Malek, acïn network. So yen ke cï wɔ kën dɔm. Ë kën yen ke tɔ̈. Wɔk man, wɔ tɔ̈ thɔn athiɛɛi. Yen ë Majak. Ku yuït ben yuït thïn, ë paan diäär, ke ben yuït thïn. Ë ke cï bɛ̈n ë ke Biɔ̈ŋ ku Many Ayiɛl. Ke ka diɛr bul man, bul ë yuït miäköl. Ke nɔm pan Bor. Aka nɔŋ ë nyïïr cï rɔt riɛl wek kɔc daai. Cuɛi kïr ke wun pan Bor. Tekur. Jɔn du ke miɛt wën. Thoŋ du aja thiek. Thoŋ du aja thiek aba jal kuem ya village. Jukuren. Ai kul we thoŋ du aja thiek aba jal woi mi akul anyin. Yɔŋ de ja dhor ben ku dhor aŋuala. Ya kërë ŋö? Okay. Ai luek acieŋ dhor ajɔŋ koor dït acie kën thiin, ŋa ye cɔl dhor ajɔŋ. Acie kën thiin. Aha. lueel wën töŋ Atɔŋ Anyuat, yen wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt Atɔŋ Kiir kë cï looi. Yen ke töŋ ë kɔn thɔ̈ɔ̈r ɣɔn bï buk naŋ cäär. Min ɣɔn alueel John Garang, alueel kë thäär ë cäär, cäär akën kan bɛ̈n Junub. Ku manë acï Kiir jäl lɔ looi cäär ëbɛ̈n. Ku acï kan bɛ̈n Jɔŋgule. Ku Jɔŋgule, yen ë Jɔŋgule, yen ke gɔn harka gɔl. Në dhaman ɣɔn jɔt kɔc wei. So acï Kiir cï jäl luööi paan Bor apiɛth, kë cï looi cïn cäär ya bɔ̈. Ku ka buk dhuɔl lɛc, kë jɔ lɔ̈ŋ dɔŋë, ee bï insecurity bï ca lɔ piny, ben kek ke tɔ̈. Wän tɔ̈ ɣɔn week, raan tɔ̈ week, raan cɔl Typhoid Mawut. Ke jat tuɔɔr, wɔ cï lɔ pilic. Ai clear garbage. Ku kɔc daai, aye kï cï rɔt kuöc lueel kï kïn dïk, ke pälkë raan ke mistake looi, ku acie mistake ye raan looi. So, yen kë cï rɔt kuöc lueel. Ana ye cɔl Bur cï guɔ̈ɔ̈r ma biöök biöök. Ee raan cɔl Bur cï guɔ̈ɔ̈r. Bur cï guɔ̈ɔ̈r. Ë dhɔl lat. Ë dhɔl lat. Ë dhɔl lat. Ë ke Bur cï guɔ̈ɔ̈r. Ë ke Bur cï guɔ̈ɔ̈r. Alek. An ke Thɔn Mayɔk. Thɔn Mayɔk. Ku kaka kɔc cɔk mac. Thɔn Mayɔk. Aluɛɛr ke Thɔn Mayɔk, ku kɔk aa cɔk mac. Coronavirus. Coronavirus, rin ku ajuëc arït. Aiwa, ka rin ja. Ee yen. Bashir, ke yïn ee reth, reth. Aha. Ee yen, apuɔth arït. Ee yen, apuɔth arït. Ya col champion. Awan ma kɔk ke ca jaŋ ënë. Col malo. Atum malo. Ee yen wën Atɔŋ Anyuat. Thank you. Ku cak leec. Daai duɔ̈n ka yï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ku ka ye cuk wuɔ̈c ka lek ku lueel. Kënë acuk wuɔ̈c. So, wël ba wɔ na, ba wɔ ya, ba wɔ device. Kënë yen ke tɔ̈ yen kë cï rɔt kuöc lueel. Aha. Malian. Nil. Nil. Kan ja kɔc, kan ke tääu piny aköl ba Nil lueel. Ee, ye Malian. Ba yen. Go raan ëbɛ̈n ayï tääu cual. Ayï kuany thïn. Kën ka kut jɔt rɔt, kën ka raan nɔŋ yïr kënë, ku ba daai. Ee yen, cä tääu kɔ̈u. Tääu kɔ̈u. Aluɔi yïr ë dhal jɔt rac. Ë jɔ tuany bï raan. Ee tuk raan Abraham Ayuen Ŋɔ̈ɔ̈r. Cak leec, brother, këduɔ̈n ayï wɔ bɛ̈n, ku ba daai, ka lor baai. Go wɔ mit piɔ̈ɔ̈th daai duɔ̈n. Aka nɔŋ nyïïr bɛ̈n dïït, nyïïr ariɛl. Kur jɔrɔt, yen ke raan nɔŋ yïr wek kɔc daai, yen ke raan nɔŋ yïr wek kɔc wun awan nhial. Yen Mariar awan nhial. Aba bï muc jɔ puɔl. Jidhir. Ke cuɔ jidhir. Ke bï nyɔk bɛ. Jidhir bï nyɔk bɛ. Ke ka thun baai. Ke ka cɛ kɔc wërëk. Ee, yen apuɔth arëët. Ee, yen. Thɔn ŋɔ? Mabiɛt, Mabiɛt tuɔɔk. Ee këdï ye jɔl kuɔ̈n ke. Mabiɛt. Këdï jɔl kërɛn. Kula jaro wari wa ke lɔ rut aye jabɛsi. Ai clear garbe. Ai ke clear luel ke. Ku ba nyaai thïn. Nyan Mojit, yïn ca muɔ̈th pan Australia. Ŋɔŋ Bɛ̈r Ŋɔŋ, Ŋɔŋ Yul, yïn ca muɔ̈th pan Bor Town. What a one week. Very good. Col champion. Ai clear ke di karbe. What a one week. Raan de go man raan cɔl tai kuɔn ma wun. Atuŋ Malɔu. Këdï ye cɔl Atuŋ Malɔu kën Malian. Ai, luak piny acï bï run. Anyandï wën nyin ëbɛ̈n, yen ka riɛl. Yen ka riɛl luɔi ɛn Facebook, ku ŋɛn network, ka can ë tääu ɣɔn. Këde cɔl Jinzir, Abu Jinzir. Akɔn Abu, ai clear ke dik. Shukran. Yen Elizabeth Yaracia, yïn ca muɔ̈ɔ̈th tëdun dɛ yïn thïn. Ë tim kac, apiɛth. Aka dït ka cie ka thiëëk ë loŋ. Ya Liberty, Maria Nuɔr tɔ̈, Maria Nuɔr tɔ̈. Acol. Këdï cɔl Bashir. Ë miäk köl le thuk ë thaban. Ë ya bɔr. Atum alɔ. Këdï cɔl Atum alɔ. Ai lueel ke thok akɔn thiëër. Malian. Lɔ thok athïn. Ayen Elizabeth Yaracia, pan Australia. Ee këduön ka yï wɔ bɛ̈n ba ka lor baai ba ka ya ŋen. Ka ya piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr, ku ya ka baai woi. Woi cï wɔ tɔ̈ wɔ. Woi cak leec. Ai clear ke dï gär ke be. Ya Yaracia, bulu man tɔ̈ thïn, atɔ̈ ke cɔl Thɔn Athiɛɛi. Yen ë Majak, yen ke tɔ̈ wɔ thïn. Ku yuïr abï la yuïr miäk kööl, ye cɔl pan Pandia. So, ë bulu kënë, këdï ye cɔl cï miäu, ke lun gui. Këdï ye cɔl. Ë ya bɔth arëët. Aha. Yen man Cica. Yen ke man Cica. Ku kɔc daai, yen ke raan yï tiŋ de luɛɛn ke tiŋ man Cica. Yen ke cïn lɔ lɛ, man Cica. Aluany ke yen Cica kuɔny. Aliu man Cica cï rɔŋ. Këdït cïn, këdït acɔl cï miäu, yen ke ma kɔc yɔ, yen ke ma risa, yen ke ma kuny luɛth, yen ke dït cɔl cï miäu kënë bï kɔc daai. Acï miäu kɔn aya mu. Ayi lunh kuc lueel acï miäu kɔn aya mu, bï kɔc jam mu. Waar bɛ̈n. Abuk jëk dhïïr. Yen apuɔth arëët. Yen apuɔth arëët. Yen. Kar ba waar. Nɔn töŋ jacï ba waar. Awaar këda. Tuk tuk, tuk tuk. Yen ŋɔm bɛ̈r ŋɔm. Ca muɔɔth ai clear ke dik. Tuk tuk, tuk tuk. Yes. Yen apuɔth arëët. Dai kï waar. Wai de mama diɛr diɛr yan ke lɔ rok kï ca kën. Ee yen, ai luany ke diɛr kua ca. Ee yen apuɔth arëët. Ee, Elizabeth, yen ayi wɔ ke tɔ̈ ɣɔn ba gat loi röt baai ba ka ŋïn. Ku raan tɔ̈ ke wɔ man raan cɔl Typhoid Mawut, we cak lec. Ee ka ka mɛ̈r kua a waar wërë thɛɛrken, a luel ke. Ayen. Ayen apuɔth arëët. Ayen wɔ jɔl abɛ̈n. Ee Lual Agɔn Kona, muɔth wɔ ba lɛ̈k keek. Sapano Laje, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ku dai thïn. Cï cɔl kërac. Këdït cɔl wai. Wän bï atum alɔ. Abuk jëk dhïïr. Abuk jëk dhïïr. Wajɔ. Yen ka kur jɔt rɔt kënë. Yen ka nɔŋ yuïr mi aköl. Yen ka kur wɛny mi aköl. Kur jɔt rɔt. Many Cïca. Yen Kuca Thon Kuca. Yïn ca muɔ̈th pan Egypt. Yom talata Kuca. Kuca yen ka ben jɔ na kën Kulo. Many Ayiɛl ka be ke ja ɣoi. Ar ya kën ka ben yïn kën na. Apuɔth arëët. Stefano Lajik, yïn ca muɔ̈th, wen ka yï wɔ tääu ɣɔn, na yak ka baai yak e ɣoi, ku we cï we tɔ baai rin wɔ. Amen, shukran. Kë thiin bï rɔt a looi abuk ya tääu, ku ba ɣoi, ku we tɔ wɔ. Këdï cɔl tim keny. Mabil Thuɔm. Ë ku ba du. Ca muɔ̈th arëët pan Egypt. Ca thɔn. Yen ku ca thɔn. Ayak daai ke wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt, ŋa yï wɔ ke tɔ̈ loi baai, ŋa yï wɔ ke tɔ̈ ɣɔn. Ba gäŋ. Ku wec ku tɔ̈ wɔ. Ŋa yï wɔ ke taya. Ŋa yï wɔ remember. Ku cak lec. Yen ŋa? Ai cɔl Adɔŋ Kabir, ka ca dɔŋ thïn. Adɔŋ dït Kabir. Awoi tëmec. Aya woi tëmec, yen Adɔŋ Kabir. Lɔ ku wɔ tɔ̈ thïn. Kur jɔl kërë cïn dhïïr. Liberty LB, paan Ningama, yïn ca muɔ̈th, we tɔ̈ wën wɔ. Lembani. Yen Thɔn He Deŋ Jɔk. Paan abï bɛ̈n aba muɔ̈ɔ̈th. Ee këdït acɔl Dum Alɔu. Adum Alɔu. Alueel dït ba dɔm raan miäkul. Aka thil amony. Ku abul acä kuany, acie bul thiinë, cä kuany arëët. Ayïn muɔc dït pan Australia, yïn ca muɔ̈th. Aye Ture Ayuɛn, ca muɔ̈th. Ai luel raan bï de piɔ̈u miɛɛr, wek kɔc daai. Aye, na jɔkï ye piŋ clearly, bä dhiɛl ya geric. Aye, apuɔth arëët. Jɔkï nɔm, Jal Gai, yïn ca muɔ̈th, ku raan tɔ̈ ke raan cɔl Typhoid Mawut. Tawila. Ri cɔl Maliath. Maliath ye këduön ka piɛth. Luel këdu raan. An kɔɔr kë piɛth, piɛth, kë piɛth luel. Acie gal, akroi. Akroi. Ee ye mu yök. Luel ku acï rac ya. Ee ye cukret. Ri jɔ buk jël dhil, kën bɛ ciir. Yen ke nɛ̈k wok. Abuk jël dhil yak dït, SPLM acie kën UN. Very good. Ee yen puɔth arëët. Ee yen puɔth arëët. Kek aa röt thiëc wiɛ̈r miäk wek kɔc daai, kek aa nɔŋ wiɛ̈r. Ee këdït ë cɔl Kulaŋ, acïr miäk wek cï kɔc jɔ wɛl. Bï kɔc daai, ku gul ë jɔ thök ëmën, ajɔ looi kek miäk köl. So, we cak leec daai cï we daai. Yen gul ë jɔ thök, wɔ ba yök, wɔ ba yök dhaman. Miäk duur, miäk duur thaba, wɔ bï yök we. Aywa, aluel kɔc adiau, lɔ tɔ̈u Maŋuak kɔ̈u. Yeah. Miäk duur thaba, wɔ bï yök Maŋuak kɔ̈u. Ee, we cak leec, we wɔ ke daai ŋɔn. Ka tɔ̈ ke raan cɔl Typhoid Mawut. Miäk duur, wɔ la paan diäär. Mïcïla network aliu paan diäär. Ku ka cuɔl adɔm, ka buk tuɔɔc we ba woi. So wën ke raan tɔ̈ kën we man kɔ̈l ë kënë. We cak leec. Dhaman miäkdu wɔ bï yök. Bul ë thök. Na bï kɔc dak dhil bï thök Bul. Jam. Ke kë ya lueel. Baden, what are you, baden? What are you? Na da ye. Ke bu jɔ thïk ke ya lueel kan ye piny Makuri. An jam alë. Ke nyaŋ en ke diɛɛr Bul ye man guëër man yur miäk. Very good. Raan jam en cɔl. Raan cɔl Nyɔŋ Ojur, raan cɔl Nyɔŋ Ojur. Abï Makur. Ku ya bɛ̈n ma in gat. Very good. Arɔŋ tɔŋ bɛ̈n. Yïn Makur ko nyaŋ bɛ̈n. Ayen. Arɔŋ bɛ̈n. Mar röl. Mar röl. Mar röl. Aluar raan Maria, thoŋ dït jɔl. Ai jɔl. Duɔ̈kkë du lueel awën cï miäu. Ayï ku lan lueel, juɛ̈r raan töŋ nɔm aya. Awën cï miäu. Ee, apuɔth arëët. Ee, apuɔth arëët. Makur, jalani banyoj, jalani wumer mo, yuka jok kur, kar lei nal, jatola tei malal, janom la mun majot. Ee, apuɔth arëët. Ee, wɔ jɔ thök. Yen wɔ kɔc daai, wɔ cï jɔ thök. Këduɔ̈n ke wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛr, buk këriëëc ëbɛ̈n buk ata ɣɔn. So wɔ jɔ yum ya duur. Wën an jɔ jäl manë. So, kënë ke tɔ̈, we cak leec. Shukran. Wɔ ba yök miäkduur. Ai ke cï rɔt wuɔ̈c, ke pälkë aya. Ku këriëëc ba yuk kɔɔr bï dik, ba ya woi këpiɛth. We cak leec. Në ke tɔ̈, shukran duɔ̈n. Këdït cï rɔt miäu. Ee, wɔ jɔ thök, wɔ jɔ jäl. Wɔ lɔ paria. Wan ke cït miäu. Ŋa wan meth cïn dhïïr kënë, we kɔc daai. Ŋa wan meth cïn dhïïr. Abuk cïn dhïïr nɔm. Ŋa wan meth kënë. To yen wɔ thök. Wɔ jɔ jäl. Ee, yen shukran, wun cït miäu.